Kogukonna praktika juhendamine. Esimene video. Kogukonna praktika teeb noortest head kodanikud. Noored räägivad. Kogukonna praktika on omamoodi kogemus. See tekitab sinus suure heaolutunde, sest sa tead, et oma tegevustega sa aitad kedagi. Kogukonna praktika on kasulik, sest see arendab koostööoskusi ning õpetab organisatsioone seest poolt tundma. See paneb uskuma, et kõik on võimalik. Mis on kogukonna praktika? Kogukonna praktika on koolide ja vabaühenduste koostööprogramm, mis viib õpilased mõnda vabaühendusse põgusele praktikale, kus nad löövad mõne nädala jooksul 10-15 tundi kaasa enda valitud organisatsiooni tegevustes, täites mõnd endale jõukohast ja huvipakkuvat ning vabaühendusele vajaliku tööülesannet. Näiteks aitavad nad korraldada ühingu eest veetavat kultuurisündmust või spordivõistlust, jagavad abivajajaile toidupakke, korrastavad matka või spordiradu, viivad läbi töötoa, juhivad raadiosaadet, aitavad koostada MTÜ arengukava või projektitaotlust, mõtlevad välja meediaplaani ühenduse tegevuste tutvustamiseks või korraldavad heategevuskontserdi. Need on vaid mõned näited tegevustest, kus noored igal aastal kaasa löövad. Kogukonna praktika algab sellega, et koolis tutvustab õpetaja õpilastele praktikavõimalust. Seejärel otsivad õpilased endale vabaühendust andmebaasist sobiva praktikakoha. Vabaühenduses võtab noore vastu praktikajuhendaja, kes aitab mõista, miks on konkreetse organisatsiooni töö kogukonna või ühiskonna jaoks oluline. Noored saavad läbi isikliku kogemuse teada, milliseid ühiskonna probleeme vabaühendused lahendavad ning miks nad seda teevad. Õpetaja aitab koolitunnis õpilastel kogetut analüüsida, sidudes selle teoreetiliste teadmistega, luues õpilastele aru saama ühiskonna toimimisest ja aktiivse kodaniku rollist. Programmi algatas ja seda juhib Vabaühenduste Liit EMSL alates 2013. aastast. Kogukonna praktika kui kogemusõppemeetod arendati koos ühiskonnaõpetuse õpetajatega, aluseks võeti rahvusvahelised näited Ühendkuningriigist ja Ameerika Ühendriikidest. Mida annab kogukonna praktika noortele? Praktika käigus ja järel teadvustavad noored end ühiskonnaliikmete ja kodanikena, kellel on võimalus olulistes küsimustes kaasa rääkida ja ühiskonna arengut mõjutada. Nad oskavad pärast praktikat kaaluda pikaajalisemat vabatahtliku tegevust, vabaühenduses töötamist, oma organisatsiooni loomist või liikumise algatamist. Samuti annab praktika noortele parema positsiooni tööturul ja ülikooli astumisel ning aitab valida tulevast eriala. Paljud noored väärtustavad kogukonna praktikat enne kõike uute kogemuste paketina. Nad õpivad ennast distsiplineerima, motiveerima, koostööd tegema, aega planeerima, kaasama ja jagama. Mida annab kogukonna praktika vabaühendustele? Kogukonna praktika aitab kaasata kooli kogukonna tegevustesse. Noored toovad vabaühendustesse uusi mõtteid ja teadmisi ning aitavad praktika käigus üht-teist ka päriselt ära teha. Juhendajad tutvuvad oma kogukonna tarkade ja säravate noortega. Mida annab kogukonna praktika koolidele? Kogukonna praktika toob kooli kogemused elust enesest, mis aitavad teoreetilisi teadmisi mõista ja mõtestada. Õpetajad näevad, kuidas praktika aitab õpilastel mõista kodanikuühiskonna tähendust ja tähtsust ning vabaühenduste olemust. See arendab sotsiaalseid ja kodanikupädevusi, algatusvõimet ja ettevõtlikust, kultuuriteadlikust ning õppimisoskust. Kogukonna praktika on õppe panusest, hoolivusest ja kodaniku algatustest. Videokoolitusest. Viiest videost koosnev koolitus aitab sul olla asjalik, toetav ja innustav juhendaja. Kui esimene video tutvustas programmi, siis teine video annab põhjaliku ülevaate, mida kogukonna praktikas osalemine tähendab. Kolmas video aitab praktikaks valmistuda ja esimesi kohtumisi läbi viia. Neljas video annab nõu, kuidas noort praktika ajal juhendada ning praktika lõpus tagasi sidet anda. Viies video võtab lühidalt kokku, kuidas kogukonna praktikaga noortest head kodanikud saavad. heakodanik.ee/ kogukonna praktika. Kogukonna praktika juhendamise videokoolitus loodi Kristi Jüristo samateemalise koolituse põhjal.